ka guli bɛ iyaali ti ba. Ka ti lahi niŋdi adu'a tiri ti mabia ŋuni nyɛ Mister Kamil Chandiba Enterprise ŋuni n-yɔri liɣiri ka di kanna zaa redio ka n Duuma Naawuni daba wumda. Yuun gbaliŋ maa zaa o ni deei li tumda, o na bi yɛli ni di wum o, n Duuma Naawuni tim o di nyiŋgoli. Naawuni zaŋ li niŋ alibarika niŋ o nyɛvili ni, ka zaŋ li niŋ alibarika niŋ o ba ni o ma nyɛvili ni, ka chaɣ ti bɛlima chaŋ katiŋa. O daabiligu Naawuni yɛligim li ti o, o paɣa ni o bihi, n Duuma Naawuni zaŋm ba pahi a gulinsi puuni. N Duuma Naawuni daba, adu'a shɛŋa din beni nyɛvili din dii bi tumdi hala bahigu sa ti ni bahi suhili. Bakɔi dibayi m-bala ka zuŋɔ yɛ pahi bakɔi dibata. Ti ni yɛri n Duuma Naawuni daba ni bɛ baŋ ni nyɛvili shɛli din be bɛ ni ka bɛ mali harakanim ŋɔ ka bɛ bini n-nyɛ li. Nyɛvili maa nyɛla n Duuma Naawuni dini ka o ti ti li yoli, o bi chaaji so ka ti o li. Lala ka di deebu saha yi lahi paai ka o yɛn deei li ka bi mali saawara. Din beni nyɛla a daŋ mi ni lala nyɛvili ŋɔ maa bintimsili m-bala din mali li niŋdi fawaɣili a bi mi di naabu saha. N Duuma Naawuni kɔŋko m-mi n nyɛvili ni guui shɛm, a nyɛvili ni guui shɛm, o nyɛvili ni guui shɛm, bɛ nyɛvili ni guui shɛm bee bɛ nyɛviya ni guui shɛm. N Duuma Naawuni kɔŋko n-nyɛ ŋun mi dimbɔŋɔ. Dama Naawuni dab shɛb be dunia yaaŋa zuɣu n-gbaari alikauli yuun pii nyaaŋa din yɛn niŋ, amaa ka di bi lahi paai bakɔi ni bɛ yi dunia, amaa alaama shɛli na ka bɛ ni. Dama Naawuni daba zuŋɔ dali maa ti daa yɛli yɛtɔɣa na m-paagi n Duuma Naawuni dabili ŋun chani kiyaama ka nyɛ Naawuni yɛda ni yɛn be so zuɣu. Malaaikunim ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ti o, ka n Duuma Naawuni daa tahi tahili na Alkur'aani aayanim puuni ka ti karim li bela, ka labina zuŋɔ ni ti tuɣituɣi n-chaŋ n-nya n Duuma Naawuni ni yɛn niŋ ti shɛm di puuni. Di mi zaa maa pa shɛli di ku bɔrimi ni n Duuma Naawuni daba baŋ ni amaana n-nyɛ nyɛvili ŋɔ maa ti ba. N Duuma Naawuni, o ni zaŋ binshɛɣu ti a ka a bi su li, o yi sa lahi deeri li a ka yɛtɔɣ shɛli di puuni. Naawuni yi baligi binshɛɣukam zaa sa ti a dunia, nyin mi ni nyɛvili ŋuna o bi baligi li ti a. Naawuni kɔŋko n-su o bini. N Duuma Naawuni n-lahi mi saha shɛli din tu ni o deeg o bini ka o lahi yɛn deeg o bini. Ti lee suhirimi ni saha maa yi paai ka n Duuma Naawuni chɛ ka ti nya alaama shɛŋa din nyɛ bushira aajila, suhupiɛlli shɛli Naawuni ni yɛn daŋsi zaŋ ti ti ka ti wum li ka paɣi ŋun Naawuni ka labiri kiyaama. Nyɛvili ŋuna n Duuma Naawuni dabili kam o ku tooi zaŋ li ŋme nyɔɣu. Di nyɛla n Duuma Naawuni daashiya puuni ashili, ka Naawuni kɔŋko mi din be luɣ shɛli polo ni din yiri shɛm. Zuŋɔ kamina ti nya n Duuma Naawuni dabili ni dɔni baalim ni o labisi nyɛvili ti malaikanim shɛm. N ni na yɛra shɛŋa ŋɔ maa, n Duuma Naawuni dabi gahinda dina ka n na yɛra ŋɔ. Amaa n na bi yɛla Naawuni dab shɛb ban nyɛ chɛfurinim dini, domini m bi kpɛri ban yɛla ni, bana n-nyɛ ka Naawuni bi tu ni bɛ jɛm o ti niŋdi ba kam, so ku tooi guhi o shɛli. Dama Naawuni dabili biɛɣu maa yi neegi, di yi nyɛla barigu ni ka o doya. Musulinsi daadiini malila yɛl shɛŋa N tu ni nim ban na mali alaafee ŋɔ ka yi niŋ zaɣa ni lala nir ŋɔ pɔi ka o chaŋ ti yaaba. Daadam yi doli lala doo ŋɔ, alaama shɛŋa daa beni ka n kalinli bɛna ti a n ku lahi labisi li na. Alaamanim maa yi kana ka malaika mautu tim lala malaiku shɛba ban sɔŋdi ŋɔ ka bɛ teei na kaman ni daa tɔɣisi a li shɛm nti tira pupiɛlli lahibali ni a baŋ ni a ni chani shɛli maa dabiɛm kani, suhusaɣiŋgu kani. Lala ni ka bɛ yɛn be ka malaika deebu saha. Din niŋdomi deei maa di deei, deei maa di deei. Dabgahindili nyɛvuli m-bala. To dama Naawuni ni lala nir ŋɔ maa mi yakrahu al-mawt wa je kpibu. Mu'mini nya, chɛfiri nya, n-dama Naawuni zaŋla kpibu zali ka nyɛvuli kam zɔri li. Lala zuɣu ka n Duuma Naawuni yɛn chɛ ka Chiyaama dali alijanna ni yɛn nyɛ suhudoo shee ka dabiɛm kani maa, alijanna bihi na bi yɛn mali suhudoo shee bɛ kɔrimi kpibu. Shee n Duuma Naawuni lɛbigi kum maa biŋkɔbigu n-chɛ ka alijanna bihi zaa yuli ka buɣim bihi zaa yuli kɔbikɔbigu, ka yɛli ba kum shɛli ŋun daa be dunia kuriya la, ŋun ka man Naawuni lɛbigi biŋkɔrigirili ka di kɔrig o maa, ka yɛ ba ni, Yaa ahlal jannati khuluudun bila mawt, wa yaa ahlan naari khuluudun bila mawt. Zuŋɔ man Naawuni ni puhi ka bɛ kɔrigi kpibu ŋɔ, alijanna bihi kul beniya m-mali wɔra kpibu naaya, ka alijanna bihi niŋ suhupiɛlli bahi bɛ ni'ima zuɣu, n-niŋ suhupiɛlli bahi bɛ nyaɣisim wumbu zuɣu domin kpibu lahi kani. Ka buɣim bihi niŋ suhusaɣiŋgu domin azaaba yi mi daadam binshɛɣukam o yi ti kpi, o bi lahi nyari miisim maa. Ka n Duuma Naawuni ti yɛli ma ni kpibu lahi kani. M mabihi Musulinima, to dima Naawuni ni lala dabili ŋɔ maa yakrahu al-mawta, o zɔrila kpibu, o je li. Wa ana akrahu isaa'ata, man Naawuni mi gba je li o ti saɣim tooni. N yi kuli yɛn chɛ nyɛvili maa ti o ka o chana, o ti yɛn kpeemi yi n kpe man Naawuni sujee ni, di zuɣu yaa, laa budda minhu, man Naawuni ni kuli yɛli ni di deei nyɛvili maa, o kpimi maa shee o kpiya. Shee o kpiya. Ka malaika mautu ʒini zuɣu ŋɔ dede. Ka n Duuma Naawuni chɛ ka malaiku shɛb ban sɔŋdi ma m mabihi Musulinima ka bɛ pili nyɛvili maa deebu napɔŋ vari ni, jina ni, nimbala ni, kɔba ni, lala ka bɛ yɛn piɛri nyɛvili maa napɔŋ vari maa ni n-duri na. Baŋdiya yi ku piɛri li n-daari nyɛvili maa duri na, n-daari duri na nti yaɣi napɔŋ kpuɣila ŋɔ. Biɛrim shɛli din yɛn deei Adam bia niŋgbuna ni tum bini niŋ o, o na bi nya di tatibo. Lala saha ka Anabi yɛli ni lala nir maa bi lahi yɛn baŋ so. Lala nir maa bi lahi yɛn baŋ o bidɔɣiro, o paɣ so o ni daa yuli yaɣi o yi ʒe nimaani, o bi lahi yɛn baŋ ban bala. Tulim miisim n-deei niŋgbuna. Ka n Duuma Naawuni dabili maa doya lala baalim n-gbaai kulibu, ka woli bala pun pihi biɛɣu ŋɔ zuɣu puhibu, ka biisim deei niŋgbuna maa zaa. Ka n Duuma Naawuni dabili ti tɛhiri kaman Naawuni bia zooi la nambɔɣu, ka di nyɛla o ni na nyɛ muɣimini maa m-bala. O ni na nyɛ muɣimini maa m-bala. N Duuma Naawuni chɛmi ka ninsal kam niŋgbuna ni kɔb tɔɣim daamdaam kɔbishita ni pihiyɔbu. O niŋgbɔŋ paaya, bia deei Adam bia ŋun nyɛ mu'min nyɛvili m-paai kɔb tuɣili kam, bɛ yɛn ti o la vuhim ka o na vuhira. Ka malaikunim ŋɔ maa daari nyɛvili maa durina, ka malaika mɔto ŋun ʒiya baalim, ka bɛ daana lala halli nti yaɣi napɔŋ kpuɣila ŋɔ tiŋpaɣiri kom zaandi shɛli maa, ka bɛ daa yaɣi nimaani. Mabihi Musulinima, ka bɛ daa nyɛvili maa n-yaɣi lala luɣili ŋɔ, ka miisim din deei niŋgbuna maa, n Duuma Naawuni dabili maa bi lahi mi wula m-bala. Lala saha maa, o Kiyaama yɛla mini o dunia yɛla di gabi taba. Ka n Duuma Naawuni dabili gbaai kulibu, ka n Duuma Naawuni dabili binshɛɣukam din be dunia ni yi be o tɛha ni ka di yi ka chɛ haŋkali maa, naɣila yi yɛli shɛli ni o ni be di puuni ŋɔ maa. Ka miisim ka di deei niŋgbuna maa zaa, amaa di dam napɔŋ vari ni ka bɛ taɣiri li kanna, ka miisim deegi ninsal zabigi kam lɔŋ ni miisim yɛn be di ni. Kɔbigi nyɛla a niŋgbuna ni, kɔbigi kam gbunni miisim yɛn be di ni. Ka bɛ daa nyɛvili maa na nti yaɣi napɔŋ kpuɣila ŋɔ n-gbaai li piɛbu, ka Adam bia bi mi o ni gbaari shɛm. Ka bɛ dihili na hal ni biɛhi ŋɔ ni, ka malaika moto ku yuuni ba. Ka n Duuma Naawuni dabili maa gbaai biɛrim ŋɔ wumbu, ka bɛ gbaai nyɛvili maa n-dihi nyɛvili maa na lala hal nti yaɣi duna ŋɔ ni. N dihili yaɣi duna ŋɔ ni m mabia, dinzuɣu ka Hasan Basri ka o yɛla, Maadat rijlaahu falam tahmilaa wa kad kaana alayhima jawaalan yasiiru bihima nahwa al-ma'aasi. Napɔŋ shɛŋa din daa gbib o la, ka o ni tooi zani n Duuma Naawuni tooni tahajjud yuŋ lala hal ni asiba ka di bi wum o, naba maa kpiya zuŋɔ. Maatat rijlaahu falam tahmilaa, Naba maa ku lahi tooi gbubi o yaha, di kpiya. Ban dee mi daa nyɛvili yi luɣ shɛli, lala luɣili maa kpirimi, biɛrim bi lahi kpɛri ni, hali a yi kooni sua, di bɛ miigu. Ka Hasan Basri yɛla ni napɔna maa ni di kpiya dindali, din gbaai napɔŋ vari ŋɔ zaŋ kana napɔŋ kpuɣila ŋɔ biɛhi ŋɔ zaa di kpiya. Ka lee yɛla Naa di tam wa kad kaana alayhima jawwaala, Naa di tam ni lala naba ayi maa ka o daa mali gɔri gindi tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Ŋuni m-bala fom yaa kaza? Ŋuni m-bala fom yaa kaza? Di yi daŋ nyɛla a zaŋla naba maa chani n-Duuma Naawuni yɛrida ni gba marina so, ka o yɛla ni o ni daa mali li chani gindi maa, Naawuni taya ni ka o daa mali li chani kpɛna. Yasiru bihima nahwa al-ma'asi, Naawuni taya noli ka o zaŋ naba maa n-gindi tumda. Diŋɔ naba maa kpiya ka chɛ o, ka bɛ dihi nyɛvili ŋɔ n-yaɣi duna ŋɔ ni n-kpɛna gbalipina ŋɔ ni. Subhanallah! Ka Adam bia bi mi hali din ni ka o be ŋɔ, ka bɛ dihiri li nyɛvili maa jayibu sheeri mi yiya. Lala ka bɛ dihiri nyɛvili maa ka n Duuma Naawuni dabili naa baŋ ni Naawuni ŋuni n-su li, ŋuni n-su li. Ka n Duuma Naawuni malaikunim ŋɔ maa ka bɛ ni tumdi bɛ tuma ni bɛ nimmɔhi, ka bɛ dihiri li n-kpe gbalipina ŋɔ ni na m mabia, n-yaɣi gbalipina ŋɔ ni din mali nambɔɣu maa m mabia di tam o. Lala ŋun doya ŋɔ maa la'alla niriba gili o mi. O daa malila jama'atu ka di nyɛ o jama'atu m-bala, ka o timdi ba ka bɛ tumdi ninvuɣ yolim, ka o timdi ba dunia luɣili kam ŋɔ m-bɔra. Wai bɔra ka o chɛ ka bɛ bu zaɣila, wai bɔra ka o chɛ ka bɛ sɔŋ ku zaɣila. Lala ninvuɣ shɛb ban daa be o sulinsi ni n-nyɛ bɛ niriba ti o maa, bɛ zala nimaani, amaa bɛ ka yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ. Kpanim ka a bi chɛ ka bɛ bu malaika maa. Wuhim ba ka bɛ bu malaikanim maa, bal ban bi nyɛr o gba, bɛ bi nyɛri malaikanim maa. Ŋun doya maa kom mi o ni be hal shɛli ni. Di zuɣu mabi Musulima, afɔkana maa yino yɛliya ni yɛla, Laa yagurrannaka kathratu man hawlak, fa innaka satamuutu wahdak, wa tudfanu wahdak, wa tub'athu wahdak, wa tuhasabu wahdak. Jama'a ban gila macho men waɣiri kɔba m-bala ka bɛ zaŋ bɔɣi gbula maa gila n-niŋ ni a ba yubu ka shɛli ku tooi niŋ ba maa. Afa maa ni yɛli naa di kpɛɣu dimbɔŋɔ yɔhim ma ni o tila lahibali ni o pɔri Naawuni ni a yi kpi la a ku o. Fa innaka satamuutu wahdak, a ko yɛn kpi ka ban daa nyɛ a bidiriba Khasham, Khadam, ka bɛ zaa zaya yuunda, so ku tooi yɛli shɛli. Ni a bi lahi tam ni gballi maa ni bɛ yɛn zaŋ a niŋ maa, a ko laaya kpɛri ni, a ko laaya kpɛri ni. Ka bidiriba ŋɔ maa nyɛ ninvuɣ shɛb ban yɛn zabiri soobuya zuɣu ni bɛ daa taŋkpaɣu m-pia, ni bɛ daa taŋkpaɣu m-pia. So ku tooi yɛli shɛli. Ni lala ka bɛ yɛn sɔɣ a ko, ka zali a yisa biɛɣuni kiyaama ko. Kiyaama yiɣisibu maa nyaaŋa, a ni daa tum kam ka n Duuma Naawuni lahi niŋ a hisaaba a ko yaha. Di zuɣu laa yaghurrannaka kathratu man hawlak, zamaatu gil a, nachimba ka a suhu m-mali ba niŋdi yoli n-niŋdi ba a ni bɔri shɛm, bambɔŋɔ m-buɣiri a baɣisi. Bambɔŋɔ mi n-nyɛ ban zabiri a zaba, bambɔŋɔ mi n-nyɛ a nini ni tiɣi shɛba ka bɛ ʒiri paɣibu tir a na, ka a naai ka bɛ shee ba. Naa di chɛ ka ŋɔ maa yɔhim ma m mabia musulimi, nyama, bambɔŋɔ maa zaa yɛn benimi ka bɛ vɔri nyɛvili maa ka so ku tooi yɛli shɛli. So ku tooi yɛli shɛli, bɔhiya wɔɣira ŋɔ ka bɛ yɛli ya. Lala ka bɛ yɛn dihi nyɛvili maa na lala halli nti paai shee ŋɔ ni. Di saha maa, gbalipina maa zaŋ shee maa zaa kpiya. Di kpiya, girigiri maa ni yɛn pili luɣ shɛli m-bala. Bɛ yi dihi nyɛvili ŋɔ maa na ti yaɣi shee ŋɔ ni m-miri puli ŋɔ zaŋ kana nyɔɣu ŋɔ ni, ka a nya Adam bia ni yɛn ŋariti ŋariti shɛli. Ka a nya Adam bia girigiri shɛli din yɛn paag o. Ka ŋun maŋmaŋ yuuni kaman a yi wayiri bi kana dunia gba di bi so. Waɣinli maa m-bala, ŋun daa yɛri wa yuɣu maa m-bala, ŋun daa puhiri ka fitina tumdi maa m-bala, ŋun daa chaŋ bi guri niriba maa m-bala. Lala ninvuɣ shɛb ban daa gindi buɣiri maa zaasa bi so ka yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ a di saha maa kul chɛrila. Ka bɛ dihi nyɛvili ŋɔ na ti paai nyɔɣu ŋɔ ni, ka a nya Adam bia ni yɛn ŋariti ŋariti shɛli. Di damli suhu bela nyɔɣu maa ni, di damli sapuɣu bela nyɔɣu maa ni, di damli sabilɛɣu bela di ni, di dam ni yɛla maa zaa ninsal injin ni be luɣ shɛli polo m-bala. Ka kum yɛn gili dimbɔŋɔ zaa, ka di yɛn gili ka malaika yɛn kpe nyɛvuya ŋɔ maa n-yihi nimaani zaasa. Subhanallah! N-dili na kukojila ŋɔ ni. Di saha nyɔɣu ŋɔ zaŋ shee maa zaasa din lahi ka bukaata pahila taŋkpaɣu ka di kpalim bɔra. Ban mali kpahima ka mi yi yuund o, vuhim maa bi lahi sheerina saɣiŋga maa ni. Vuhim ŋɔ maa ninsal yi vuhira, di sheerimina yɔɣu ŋɔ ni zaŋ kana saɣiŋgu ŋɔ ni. To amaa bandiya yi ti yɛli yaɣi yɔɣu ŋɔ zuɣu n-kana kukojina ŋɔ ni, Subhanallah! Di naala ninsal zuɣu maa. Ka Alkur'aani kana ni o ti yɛla Suuratul Waaqi'a, M bɔrimi ni yi yooi yi tibili n-wum Naawuni maŋmaŋ ni yɛli, Di yi deei nyɛvili maa mi, bɛ ni deeri li kanna ŋɔ maa, n Duuma Naawuni na bi yɛli shɛli, amaa lala luɣili ŋɔ loobu yi ka n Duuma Naawuni yɛli li Alkur'aani puuni. Aaya pihinii ni ayi, wula ka n Duuma Naawuni yɛli m mabia? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Ka yɛli wula di nyaaŋa? Naam. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. To chɛmi aaya maa zuɣu ni wula ka n Duuma Naawuni yɛli ka ti chɛri mabia? Falawla iza balagatil hulqum. Zaŋ ti ni nyini ka n Duuma Naawuni yɛri maa, nyin ŋun wumdi ŋɔ, zaŋ ti ni nyini m-bala, domini wula n-yi nyɛli m mabi musulimi di yɛn baagami. N Duuma Naawuni dabili kam ŋun gbaai daadam gbib o ka o vari girigiri ni o kpi, lala ka bɛ sa yɛn gbib a gba ka a vari girigiri ni a kpi. Lala ka bɛ sa yɛn gbib a. N Duuma Naawuni dabili, a ni gbib o baalim ka o vari ma, lala zuɣu ka afanim yɛla, ni a yi bɔri ni n Duuma Naawuni yu a, ka a suhu ŋɔ baligi, ʒiɛya nyɛ daadam ni labisiri amaana tiri Naawuni. Ʒiɛya nyɛ daadam nyɛvili ni naara, ka o vari girigiri shɛli a ni baŋ ni pa so n-nyɛ a. Ʒiɛya nya ninsal ni yɛn kpi, malaikunim ni deer o nyɛvili ka a nya nyari shɛli a ni yɛn nya biɛhigu ni niŋ a yoli. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni yɛli, Falawla idha balagati l-hulqum. Di gbunni nyɛla yaa, Falawla idha balagati ruuhu l-hulquma. Gɔndi yɛn nyɛli, wula ka di lee nyɛli, bee di di yɛn nyɛ vuli ŋɔ na hali ti paai kukojila ŋɔ ni? Jiligu beni, lala jiligu maa bela lɔŋ ŋɔ ni na lala hali nti goli suhu ŋɔ. Di yi paana lala luɣili ŋɔ, Adam bia ni yɛn nyɛ miisim, o bi nyɛ miisim maa tatabo. Adam bia ni yɛn nyɛ kaman dunia maa naaya o zuɣu. Falawla idha balagati lhulkum, ka yɛli wula di nyaaŋa? Wa antum hina izin tanzurun. Wa antum hina izin. Afanim yɛli ni hiina izin maa kasira dibayi din be nimaani maa tanween m-bala, tanween iwad, iwad an l-jumla, bi ma'ana wa antum hiina balagati ruuhu l-hulquuma tanzuruun. Yinim ŋɔ, saha shɛli nyɛvili maa ni paagi kukojila maa ni ka yi ku yuun o, ka yi yuun o. A ba dɔɣiro m-bala, a ma dɔɣiro m-bala. N Duuma Naawuni dama wallahi dabisa Fatima nima, dabisa Fatima nima ka a ku ʒe nimaani n-ku yuunimi kurim yulim maa nyaaŋa a ka yiko shɛli. Ka a ku ʒe nimaani wa antum hiinaizin, yinim ŋɔ, saha shɛli nyɛvili maa ni paai kukojila maa ni na ka yi ku yuunila ŋun yɛn kpi ŋɔ maa. Ka yi yuun o, Yaa Naawuni maa! Yiko la kani, dɔkta la ka dunia yaaŋa zuɣu yɛtɔɣ tib o. Ŋun tibiri fini, o tibbu naaya dindali maa, ka ku tooi tib bɛmbɔŋɔnima. Painkiller din be dunia yaaŋa zuɣu zaa, bɛ yi labi li chib o, bɛ yi laɣim li n-chib o ka nyu o, o bi yɛn mi ni painkiller shɛli kpe o ni. Chɛ o deei biɛrim maa. Wa antum hiinaidhin tanzuruun, ka n Duuma Naawuni lahi yɛli wula di nyaaŋa. Wa nahanu aqrabu ilayhi minkum. Naam. Walakin la tubsirun. Man Naawuni mini m Malaa'ikunima, Man Naawuni mini n nam ya ni m malaikunima aqrabu ilayhi minkum, ŋun lala bari ŋɔ maa, ŋun yɛn kpi ŋɔ maa, yi ni mir o shɛm maa, man Naawuni mir o gari yi miribu maa. Walakin la tubsiruun, amaa yi bi nyara. Yi bi nyari m malaikunim maa. Ŋun ŋun yɛn kpi maa kɔŋko n-nyari ba. Wa nya yaa din be bɛ sani, n-nya bidibilim din be bɛ sani, n-nya di yiko shɛli n Duuma Naawuni ni baligi. Chɛliya ka o yɛli ka yi wum, yi baŋ ni yi mali di yiko yi yɛli bia. Falawla in kuntum gayra madinin. To Duuma Naawuni ni wula n-yi lee yɛn yɛli, di yi leegi yini n-dee yi baŋ, yinim ban ʒi o sani maa, yinim ban nyɛ o daŋ, yinim ban nyɛ o simnima, yinim ban nyɛ o yilichɛrinima, in kuntum gayra madinin. Tarji'unaha, labisimiya nyɛvili maa niŋ ŋun chiri maa. Labisimiya li, ala sabili mithal, daadam yi chɔɣim binshɛɣukam o ku ʒiya ka so nyɛ o ba. Daadam yi chɔɣimmi binshɛɣukam o ku ʒiya ka so nyɛ o ma. Amaa ka biɛhigu ti paagi ka dabisili neei ka paɣa beni n-kul dɔɣi bihi pia, bihi pinaayi, bihi pinaata, ka lala bihi pia maa ni shɛli maa zaa ʒe o sani nti pahi bɛ zonima nti pahi dɔɣitanima, ka bɛ ʒe nimaani ka Duuma Naawuni dabili labisiri amaana tiri Naawuni ka so ku tooi labisi li niŋ o. Falawla in kuntum gayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Yɛli ni ʒiri baŋ ni nyɛla yɛlimaŋli yɛriba, ka baŋ ni yɛlimaŋli nim nyɛya, ka yi baŋ ni yi yɛtɔɣ shɛli yin zirisiri Kiyaama bɛŋbu sanyoo. Labisimiya nyɛvili maa, ka bɛ yihiri nyɛvili maa ka yi ku tooi labisi maa. Lala Duuma maa lahi yɛn zaŋ ya n-yi so biɛɣu ni Kiyaama n-niŋ o hisaabi ka so ku tooi bɔhi shɛli. Mabihi Musulinima, mabihi Musulinima. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha dabisili daa. Ŋun daa chana ni sooja tuhili, ŋun daa chana o ni kpe tiŋ kam na, tiŋ maa zaa network yɛn gbaami shee o yi pɔi ka di naan pili tuma. Ka bɛ shɛli ti ku neegi ka Duuma Naawuni pili o n-niŋ o daba nuu ni ka bɛ mal o diɛmda hal ti di o nyɛvili. Yaa maa bɛni, yaa din naami maa. Yɛlimaŋli yɛla beni. Nyam daadam mini o daamiliya paɣa. Daadam mini o daamiliya paɣa yurilim bo ka bɛ shɛli ku neegi ka n Duuma Naawuni dabili ku zaya yuuni o daamiliya paɣa ka o kpira. Ka o kpira. Ka bɛ shɛli ti neegi ka n Duuma Naawuni dabili bi paɣa ka paɣa maa yuuni o yidana ka o chani Chiyaama ka di nyɛla o ni chani ŋɔ maa paɣa maa yuli ya taɣimi bɛ yɛn boli o la pakoli. Ka o mali yiko, ka o mali yaa, amaa ka ku tooi deegi, o ku tooi taɣi lala yɛl shɛli din yɛn paag o yidan ŋɔ, o gba ku tooi taɣi yɛ shɛli din yɛn pili o paɣ ŋɔ. Naawuni n-tum shɛm maa, nyɛvili m-pɔri Naawuni so nuu ka di puuni. Nyɛvili nyɛla n Duuma Naawuni bini. O ni deeri li, so n-kani ya tooi yɛli shɛli, Yilimiya dunia wɔɣira, Maliku Fahad, Maliku Faisal, dunia na kara Saudiya wɔɣira maa m-bala ariziki ŋuna bɛ bi yɛri ba ni di yɛtɔɣa. Amaa wallahi ti ku ʒila kpe ŋɔ ka bɛ mali Fahad chani gbala ni ni bɛ ti sɔɣi ka o do amaŋ kamaani. Saudiya zaa ni daa be so nuu ni. Dunia wɔɣiri maa zaa m-ba bɛ musulimi a bi yɛli n-lab ti fo. Lala m-bala. Wuntaŋ polli kuriga ayi zaŋ chaŋ ka Ghana zaa tiŋgbani zuɣulana Atta Mills ka n Duuma Naawuni chaŋ Malaika Mautu ka o ŋooi nyɛvili maa ka chɛ o. Din niŋ nambɔɣu maa gba ka nyɛvili maa yɛn deei ka deei la ashibiti shɛli din nyɛ o soojanima daashibiti ni ka soojanima maa beni ka o deei nyɛvili maa ka chɛ o. Mabihi Musulinima, Waazu bi saɣi tin ya, yi bi mi ni nyɛvili shili nyɛla binshɛli n Duuma Naawuni ni bi baligi li ti so. Tiŋgbani zuɣulan so ŋun daa di Ghana nam gari sokam ka yi zaa booni JJ Rawlings o bia. O bia ni, dunia luɣ dini ka o yɛn bɔri ni o chaŋ ka bi chaŋ. Dunia luɣ dini ka o yɛn bɔri ni o tib chaŋ ka bɛ ti tib o ka bi chaŋ. Nyama m mabi Musulimi, dabisa shɛŋa daa gariya ka ti ku mali alaafee ŋɔ m-mali hankaya beni ka o yi tahi Ghana zaa fɔrimi. O yi tahi Ghana zaa fɔrimi. O yi yɛli yɛtɔɣa m mabia, so bi kɔhinda, so bi kɔhinda, o ni bɔri shɛli dini n-niŋda. Ka bɛ shɛli ti kuli neegi ka di ku chaŋ jɛlimam ka di ŋmanila diɛma ni jeejeei Rawlings n-kpi. Nyɛvili maa ka Duuma Naawuni deei ka kpe o maa. Ka Duuma Naawuni daa deei nyɛvili maa ka bɔhiri Ghananima, Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Yi ni daa yi baŋ ni n Duuma Naawuni bi zaŋla nyɛvili maa paŋ ya, ka baŋ ni n Duuma Naawuni bi yɛn yiɣisi ya ba lɛbi ti niŋ ya hisaabu biɛɣuni Kiyaama, ŋunkam kpiri yi zaamani puuni ni yi biɛhigu puuni, labisimiya di lan maa nyɛvili maa n-niŋ o. Labisimiya niŋ o. Naawuni zuɣu di naami maa, m mabia Musulimi, a nam yi yɔhim ma, bɔ n-chaɣ bi ŋoori a nyɛvili ka nam maa lahi kpa a dini? A liɣiri yi yɔhim ma, bɔ n-chɛ ka m mabia liɣiri maa yɛn doya ka ŋun lahi yɛn tiba kani? Ka ŋun lahi yɛn tiba kani? Hɛi Musulinima wallahi, chɛli ka n Duuma Naawuni dabiɛm ka di mali ya. Alkur'aani yɛla maa, dabisili ŋɔ maa yi paagi n Duuma Naawuni dabili, wa m-baŋ ni yaa be n Duuma Naawuni sani. Nyam paɣaba ni gbiri shɛm, nyam dabba ni gbiri shɛm, nyam dunia wɔɣira, ka wɔɣira maa kul bi kam bi kuunimi, amaa m mabi Musulimi ka dabisili ti kana ka bɛ nyom yɛn taɣi. Wallahi nyɛvili ŋɔ maa yi kuli yi ka chɛ Adam bia Hawa yi ni wɔɣa, pɔhigu n-yɛn deei, pɔhigu n-yɛn deei. Nyɛvili m-beni ka a mi kilo balibu, nyɛvili m-beni ka a mi pɛsitibu, nyɛvili m-beni ka a niŋ bimbo niŋ a bɔɣilɔna ni n-niŋ tulaale niŋ a sitira maa. Laa ilaha illallah, dabisili kanna ka ŋɔ maa zaa yɛn yaɣi a zuɣu. M mabihi, yɛ shɛli n Duuma Naawuni wuhi ti ŋɔ pa shɛli, o ku bɔrimi ni a baŋ ni a pa so, a pa so. Ni n Duuma Naawuni daba ŋɔ Naawuni, amaa ka n Duuma Naawuni bi garigi ba ka kuli shini ba. Biɛɣu maa ka o bɔri ni di neei, Inna ajalallahi idha jaa la yu'akhkhar. Naawuni ni sabi zali sokam azali maa, biɛɣu maa yi neei, wallahi di naami maa. Daliri ni ka so yɛri ma yɛtɔɣa ka biɛhigu niŋ ma yoli. Naa amiliya paɣa mini o yidana n-ʒi duu. N-diri fiila, bɛ so bi biɛra. Amaa o bela zinshɛɣu maa ni ka o zo kana. O zom kana nti puhi paɣa ŋɔ ka yɛli o ka yi kpɛrila m bia ŋɔ o na kpɛla kom gbaabu ka ʒini ma ka o ʒini. Ka paɣa maa booi kom na ti ti doo ŋɔ zom ŋɔ ka o nyura. Minti pia bi yaɣira di ti yaɣimi, minti pishi bi yaɣira di ti yaɣirimi, di ti chaŋla. Dabiɛm ni malaika mautu nyɛma hali baanjira ni malaika mautu ŋun ni tooi deei li shinshɛɣu ni. Wallahi m ba yili kpɛrila n daa beni n ku boli o yuli o be kiyama Naawuni chɛl o taali magaribi nyaaŋa ka o suli kom biɛɣu kam magaribi nyaaŋa afa jiŋli gbuni ŋɔ shee magaribi nyaaŋa biɛɣu kam o ku puhi magaribi kpɛri o yi sula kom pɔi ka Ishaya naan paai. Ka o puhi magaribi naagi maa ka kpe nti suri kom, ka Naawuni deei nyɛvili maa ka chɛ o ka o ku tab dikpini. O sula kom maa naai zaa, o na bi mili o ni, ka n Duuma Naawuni yɛl o, A ni su ko shɛli ŋɔ maa, a baagu kom m-bala. Bɛ puhila Yisa, bɛ bi nya o. Wula m-bala ka bɛ zaŋ o bindirigu na, bɛ bi nya o, bɛ viyi shinshɛɣu ka o ku tab bini ŋɔ, ka nina maa kpahi paai nyɛvili maa yihi ka chɛ n Duuma Naawuni dabili. Ŋɔ maa ka bɛ yɛla, Naa chɛ ka tɛha mala, tɛhimi dabisili shɛli ŋɔ maa ni yɛn paag a. Daadama yi zaŋ dimbɔŋɔ tɛha n-niŋ bɛ haŋkaya ni, so ku lahi niŋ o kpee chuuta. A bi su li. Wallahi a bi su li. Niŋdima Naawuni dabili kam ŋun be dunia yaaŋgi zuɣu sani n-nyɛ a. Al-mu'minu fi dunya dayfun. Wa ma fi yadihi aariya wa dayfu murtahilun wal aariyatu marduda. Mu'min kam sani n-nyɛ a dunia. A yi ʒini di puuni ka n Duuma Naawuni baligi binshɛɣu kam ti a, wallahi bɛ baŋ a mi maa. Sani mi yi gba yuui wula, o lib o ya. Daadam mi ni paŋ binshɛli, o labisi li ti ŋun su li. Di zuɣu nyɛvili ŋɔ maa nyɛla n Duuma Naawuni ni zaŋ shɛli m-baŋ m mi na zaa, ka yɛn deei li nyam ti ma bia maa shinshɛɣu ni, shinshɛɣu ni. Ka o doli ka o kpe di naami maa n-gbaai kom ka kana. O dundoli maa naai, o bi doli naai, aai. M mabihi Musulinima, wallahi ŋun sa yɛn kam mi na zaa sala biɛɣu ni. Ŋun sa yɛn kam mi na na. A kirikiri maa zaa bɛ yɛn ŋoola nyɛvili maa ka chɛ a. A biyɛritali yi bɔra din be wula, a suhukuuntali yi bɔra din be wula. Malaikunim gala bikuuntali. Bɛn gbaagi sɔŋ baalim ka di bi lahi ŋmani nyini m-bala. Falawla in kuntum gayra madiniin. A mi ŋun doya ŋɔ maa? A mi ŋun doya ka n Duuma Naawuni yihi dunia zaa maa? A ba maa nyɛ bɛn ni daa naara nyɛ ma, dambali ŋɔ malila ninvuɣ shɛba bɛ kpiri chɛmi ka man baŋ ni Naawuni zuɣu, no one is above the law. Ka di bi ʒimi ni m boli bɛ yuya ka yi wum, wallahi hali bɛ shɛba beni nyama gbala ni ka ti ku kpɛra ka bɛ kpaŋsi ma Sheikh a baŋ gballi ŋɔ mi aai ka bɛ boli di lan maa yuli waɣiri puuni waɣirili ni o gballi m-bala alaama shɛli kani din wuhiri ni kaman waɣirili m-bala. Ara ahlal kusuri idha umitu banaw fawqa al-maqabira bis-sukhuri abaw illa mubahatan wa fakhran ala al-fuqara'i hatta fil kuburi. Kambama maa ni ti nyɛ nya a ni tooi woligi liɣirinim gbala, a ni tooi woligi ka zuɣusaa maa yi daŋ viɛla ka gbinni. Zunzu shɛba ban ŋubiri liɣirinim maa, bana n-ŋubiri nandaamba. Zunzu shɛba ban ŋubiri nandaamba maa, bana n-ŋubiri liɣirinima. Nyɛvili maa yi yi n-naai din yɛn paagi m-bala. Zuŋɔ dali Naawuni yi saɣi ka n yɛn wuhi a nyɛvili yi naagi din yɛn niŋ daadam shɛm hal ti zuŋɔ ti sɔŋ ka ti naai di yɛtɔɣa ka lahi taɣi luɣ shɛli polo. In kanat al-umur baqiya, ti ni yɛri maa ti ku tooi ŋme nyɔɣu di pa shɛli ka zuŋɔ dali maa wallahi ka di moonimi ginda zaɣila kani m ma m-be nyini. Man bɛ nyini liɣiri la m-bala maa m mabia Musulimi, ka o liɣiri maa moora, ka n yɛn yɛla yɛtɔɣa ŋɔ ka pun yɛri li ka lahi yɛn labi yɛli li, Niŋduma Naawuni daba yino tiŋgbani ŋɔ ni liɣirinima bɛ puuni yino. O paɣa yɛli ma, Afa, o paɣa o yɛn pɔni Naawuni waazu shɛli yi ni niŋdi maa man nina ayi ŋɔ ni. Wei man kul yɛlimi, Wei bɛ ni zaŋ maashinnim kpaŋkpa alahiʒi. Ka mashinnim maa wuhiri ni kaman alahiʒi ni o saha kul mirimi maa, dambu lahi kani. Ka n yuuni alahiʒi ka bɔhi paɣ maa yɛli ma maa, Wei ŋun yi tahi ka dundɔŋ fola? Ŋuni n-fo n-doya baalim shɛm maa? Waya fa ka n yuund o m bi mi ni gbaari shɛm ka ti bɔhiri m maŋa zaɣila n doya shɛm maa. Ni zaa zali n Duuma Naawuni ni tooi vuhim biɛla, ka o yɛli lala paɣ maa, Wai n Duuma Naawuni yi di niŋ ma zichiri n-chɛ n nyɛvili ti ma yuma yiko n naan mali yɛla zali ka naan chaŋ. La ilaha illallah. Yuma la ka a niŋ. Yuma la ka a zaŋ yiɣi dunia maa ka ti bɔri yuma ayi Naawuni sani ni a mali yɛla. Hayhat hayhat. Di ku lahi niŋ yaha. Di ku lahi niŋ mabihi musulinima. Wallahi ti ni kuli ʒiya ŋɔ maa yɛma nyɛvili maa polo ti zaa nyɛla yim. A mi a nyɛvili biɛlimi, a nyɛvili mɔhimi, a nyɛvili biɛla wula, so bi mi nyɛvili yinsi maa m-bala. Amaa bɛ yi lee sɔɣi ti naagi ka a nya ban daa nyɛ liɣirinim la, nyama afa maa ni yɛli, Araa ahlal kusuuri idha umiitu banaw fawqa al-maqaabira bis-sukhuuri, ni o nya liɣirinima, jirambiisanim ban su li maa, bi ma'ana dunia wɔɣira, ni bɛ kpi n-naagi. Bɛ yi kpi n-naagi ka bɛ ku ba naagi, bɛ mɛrila bɛ gbala. Bɛ mɛrila gbala maa. Abaw illa mubahatan wa fakhran ala al-fuqara'i hatta fil quburi, ni bɛ bela bɛ nyɛviya ni n-kuli zaɣisi bɛ yɛn fuhirila faranima bɛ nyɛvili maa puuni, bɔ ka a mali ti ni yi be shɛli nyin ku tooi mirina, o yɛn ku fuhi faranim lala halli nti kpi m-be gbala puuni ka na fuhiri faranima. Fara laangballi m-bɔŋɔ di bi mi liɣiri laangballi m-bɔŋɔ ka di mi. Ara ahlal kusuuri idha umiitu banaw fawqa almaqaabira bissukhuri abaw illa mubahatan wa fakhran ala alfuqara'i hatta fil kuburi. Nyɛvili maa ni naari maa yɛlimiya liɣiri lan maa ni o di kpi. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadikin. A mi ŋun doya ka nyɛvili maa yiri maa yuŋ la ŋuni n-sa nyɛ jaɣimolo mali o maŋ tariti la. Nagasaki ti din bala maa Yawɛ kuro n-ŋɔ o. Naawuni zuba ni bala maa. Sweetie, Yawɛ kuro n, Yawɛ kuro n, Yawɛ malaika m-bɔri tu. Wallahi biɛɣuni niya gam ma biya. Ama ŋun doya baalim maa, bani n-yiɣisiri albalai ka bɛ gooi ba jɛma. Ama ŋun doya baalim ka N Duuma Naawuni yɛri maa, a bɔŋɔ, o yi kpe fɔŋ kam o yɛn niŋla o yubu ka yina. Paɣisaribila kam di gari. La ilaha illallah. Nyama m mabihi musulinima, law damatil quwwatu li ghayrika ma wasalat ilayka. Yaa yi yɛn niŋ dawama ti ban suli dina ku paai nyini. Dina ku paaga. A yi kuundila dabilim ma bɛ musulimi boli chɛ ka a shɛhi bɔ yiɣisi ka a bi tooi control li. Di mi nyɛla liɣiri yɔhima idha gharraka maaluka farzuka ibadallahi yawman. Tɔ liɣiri yi yɔhim ma ka a dihi tabili ni a nyɛla dirty millionaire, larigim Naawuni dama tamali ni n-ko larigi ba one day. Ku bom dahi yini a yiŋ dunduɣinima n-larigi ba. Ka bɔ ka a mali? Yi baŋdima Naawuni dab so ŋun doya maa. Yi baŋ Duuma Naawuni dab so ŋun doya maa, buɣa lan maa m-bala. Buɣa lan maa ka n Duuma Naawuni yɛra maa. Ŋun chani ka o loori ni buɣa beni, ŋun duu puuni buɣa beni, ŋun gbi neegi ka ku tooi ʒini shee o daŋ gili dunia, buɣa lan maa n-doya maa. Nyɛvili maa ka o yɛn labisi ti n Duuma Naawuni maa. Bɔ ka o lahi mali di saha maa? Afa Said m-bɔri ma ni a labi Suuratul An'aam aaya 45, wula ka n Duuma Naawuni yɛli ka yi nya daadam ni kpiɔŋ shɛm, bɔ ka a mali? Bɔ ka a mali? Wuhimi a ni mali shɛli. Yɛlimi ka n Duuma Naawuni daba wum. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun. Cham aaya maa zuɣu ni wula ka n Duuma Naawuni yɛli? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Man Naawuni m-pun nam ka dihi tabili yi kaman Naawuni na gandam gandam. A nyɛvili maa ni naari maa ŋun lee dola chana. Bɛ ni mali a niŋdi gballi maa ŋun lee. Sunnim maa din kuli nyɛla bɛ voli m-be kpe ŋɔ ka bɛ ŋari. Walakad ji'tumuna furada, hakiika man Naawuni n-tiri ya lahibali yi kama na gandam gandam. Yini m-bala maa, yini m-bala maa m mabi Musulimi, yi kama na kama khalaknakum awwala marra, kaman ni daa kuli nam ya dunia ka yi sheena yino yino shɛm maa, lala ka yi daa lahi ba Naawuni sani na. A daa sheeri a ma puli na namda kani, jinjam kani, lala ka a daa yɛn yiɣisi man Naawuni tooni biɛɣuni Kiyama, namda bi yɛn beni hufaatan uraa, zaɣima noli, lala ka a lahi yɛn yiɣisi man Naawuni sani, lala ka n tumda. Walakad ji'tumuna furada kama khalaknakum awwala marra, wummiya dindoli nyaaŋa, wataraktum. Wataraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Wataraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ma khawwalnakum ay ma a'taynakum min mata'i dunya, Man Naawuni ni daa ti ya dunia nyaɣisim wumbu shɛŋa la. Man Naawuni ni daa ti ya dunia ni'ima shɛŋa la zaa yi chani nyaaŋa. Liɣiri din pu banki ni maa, a chɛ li. Liɣiri din pu banki ni maa, a chɛ li. A daa maliya paɣ so a ni daa yu n-yaɣi ka o nyɛ ni'ima ni nyaɣisim wumbu ti a la, a chɛ o. A chɛ o ka kana. A yidaan so a ni daa yuli ka o kpee kani la, a chɛ o. Wataraktum maa khawwalnaakum waraa'a zuhuurikum, a bulla, a daariziki la, a ʒenyuriba la, ban daa buɣiri a baɣisi la, ban daa ʒiri paɣiba tira na la. Wallahi kpamba ŋɔ shɛba beni, o yi ku shee na, o ni malila guest house shɛli bee hotel shɛli bɛ ni yɛn mali paɣiba tiri o, ka o mali ban yɛn sɔpiraayiri o, ka o niŋ o ni yɛn niŋ shɛli ka yi, ka tam ni dabisili kanna ka o yɛn doli dooni shɛli dimbɔŋɔ. A malila liɣiri, a malila buni, bɔ ka a mali? Yakulu bnu Adama maali maali. Hadisi ŋɔ be Muslim puuni. Adam bia n-yɛri maa, my money, my money, n liɣiri, n liɣiri. Hal laka min maalin illa ma akalta fa afnayt, wa ma wa labista fa ablayta, wa tasaddaqta fa amdayt, fa ma siwa dhalika fa zahibun wa tarikuhu linnas. A malila liɣiri? A liɣiri kul nyɛla a ni zaŋ shɛli di bindirigu ka damdi ba ni. A liɣiri nyɛla a ni zaŋ shɛli da sitira n-ye ka di kurigi, ni a ni zaŋ shɛli m-mali sara ka di do n-gula Kiyama. Ŋɔ maa din nyaaŋa din kam kpalim yɛla ata ŋɔ nyaaŋa din kam kpalim ma bɛ Musulimi hal yɛn chaŋmi ka chɛ li ti niriba. Ka bɔ n-nyɛ n liɣiri? Liɣiri maa beni m ma bɛ Musulimi to tooni shɛli a ni doli maa chɛɣu bɛ zaŋ liɣiri n-daa nyɛvili maa niŋ a. Wataraktum maa khawwalnaakum waraa'a zuhuurikum, Kam Duuma Naawuni daa baligi tin ya jirambisa dubuta, jirambisa dubunahi, laa ilaaha illallah. M ma bɛ Musulinima, wallahi, wallahi, tummi dunia, tummi dunia, wummi fa o, tummi viɛnyɛliŋga, tummi dunia, bom kiyama kaman biɛɣuni ka a kpira, ka bo dunia kaman a yɛn benimi kuli mali wɔbila. Chɛ ka Kiyama maa gba min zooi gari dunia. Binshɛɣu kam n Duuma Naawuni ni ti a yɛn yimi ka chɛ li, nyin dee bi naai li. A yɛn yimi ka chɛ li. N Duuma Naawuni ni baligi binshɛɣu kam ti daadam ka o yira, o bi ʒiri binshɛɣu yihira n-yira naɣila tan tolima dibayi. Din niŋ nambɔɣu maa chɛ ka bɛ maani n Duuma Naawuni dabili shili ka a nya. O ni be o nyɛvilli ka bɛ ku tooi niŋ o shɛli zaa bɛ niŋ o. O ni be o nyɛvilli ka so ku tooi nya o zahim, bɛ zaa yɛn ʒɛmi yuund o. Ka a nya ka bɛ ŋmaai-ŋmaai gumdi n-yo nyɛvoya ŋɔ, n-ŋmaai gumdi n-yo gbunni ŋɔ baanjira yibishiya ŋɔ, ka ŋmaai gɔɔsi maa ŋ-ŋari naŋgbani ŋɔ, n-ŋmaai gumdi maa yo tiba ŋɔ nyɛvili yi ka chɛ daadam maa, ka bɛ maani o shili zaa m-bala. Wallahi a ni su shɛli m-bala, wala tansa nasibaka mina dunya, a fa shɛba yɛla naan ku su shɛli dunia maa ni din nyɛ rida'ani tulwa fihima wa hanuutu, tantolima dibayi shɛli din ku yɛn tooi n-gbaai tooi zaŋ pɔba ka ti booni li kahiŋgi maa ni gumdi shɛli bɛ yɛn zaŋ ŋari ŋari voya ŋɔ maa, a ni su shɛli zaa m-bala. Jirambiisanim maa lala m-bala. Soojanim ni gaadiri so maa m-bala. Polinsi ni gaadiri so maa m-bala. Ŋun sa mali suhupiɛlli sɔɣila maa, ŋuni n-lahi leei suhusaɣiŋgu maa. Ŋun sa wuhiri yaa sɔɣi maa, ŋuni n-chɔɣim zuŋɔ maa. Ŋuni n-chɔɣim zuŋɔ maa. Hey Musulinima, wallahi ti mira. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, N Duuma Naawuni ni ti ti dunia ni'ima shɛŋa zaa, dunia nyaɣisim wumbu shɛŋa maa zaa, a yɛn chɛli mi a nyaaŋa ka yi dunia maa puuni. A yɛn chɛli mi ka yi. Loori shɛŋa n Duuma Naawuni baligi ti a la, nyama shɛba n-yɛn duhi li bela chaŋ gbala ni. Shɛba n-yɛn duhi li m-bela chaŋ gbala ni. A doola a ni niŋ li niŋdi shɛli maa zaa, bɛ yuliya ka a doo shee maa bi lahi simsa shee tiŋgbani gbunni. Shee bi kurigi tiŋgbani maa zaŋ a niŋ. A viɛlim maa tarigi m-bala. Viɛlim shɛli Duuma Naawuni ni baligi ti a, paɣa n-nyɛ a bee doo n-nyɛ a, a ni yɛn naai luɣ shɛli m-bala. A ku zo Duuma Naawuni dabiɛm. Wataraktum maa khawwalnaakum waraa'a zuhuurikum, Yi baŋ ŋun doya maa m mabi Musulimi, wallahi ninkpɛɣu ma puuni ninkpɛɣu ŋun bala. Shɛhi maa ŋun sa tahiri maa di ŋmanila o kpee sa ka ni ka yɛli wula di nyaaŋa. Wama naraa ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fiikum shurakaa. Nyin buɣa Nyin ŋun gbubi nyintaa pari Naawuni zuɣu, a nyɛvili maa naaya, a kpaagi n Duuma Naawuni biɛɣuni kiyaama na, din lee niŋ niŋ maa, bɛ sɔɣi la a ko, a bɔɣa maa bi pahi, ka a yiɣisi biɛɣuni kiyaama, a ko ni a ko. Din ka n Duuma Naawuni yɛli ma, Wee hal a ni ka maa na gba, a ni daa zaŋ shɛba leei duumanima, nyin daa bo m-pahi man Naawuni zuɣu maa, m bi nya ma, a ko m-bala. Bɛ be a, wallahi katiŋa bɛ chaŋya. Bɛ be a ni, Duuma shɛba a ni daa yɛli ni bɛ gba nyɛla duumanim pahi Naawuni zuɣu maa, bɛ be a. A kukunim maa be a, bibiriba la be a ni, ʒɛnyuriba la be a. A ni daa yɛli ni jɛŋgbariga ŋubila kurigu ka shɛba yɛli ni wai alahichi bi ŋubi din gari lala dibu zuɣu, jɛŋgbariga ŋubi loori injin ka o saɣi ti o ni yɛlimaŋli n-yɛli. Ka faralana ŋun ti yɛli ni jɛm gbariga ŋ-ŋub paanu lɔba ka bɛ ni wuhi a bahi a ʒiri ŋɔ lahi yaɣi. Subhaanallah. Yamshi al-faqiiru wa kullu shay'in didduhu wan-naasu tughliqu duunahu abwaabaha wa taraahu mamkuutan wa laysa bimuznibin wa yara al-adaawata laa yara asbaabaha hatta al-kilaaba idhaa ra'at rajula al-ghinaa hannat ilayhi wa harrakat aznaabaha Wa idha ra'at yawman faqiran maashiyan nabahat alayhi wa ghasharat anyabaha. Naawuni zuɣu faralan zaashee m-bala. Faralan yi chani o mini binchɔɣu ŋɔ kam nyɛla yim. Hali ka nima Naawuni dab shɛba beni, Naawuni dab shɛba beni, nandaamba yi kpɛra bɛ duu, o ku tooi nya shishee ʒini ka yɛn yi ka chɛ duu ba. Nima Naawuni dab shɛba beni hali bɛ yi paana ti gbaarila dundoya kpari, wannaasu tugliku duunahu abwaabaha, n-gbaai dundoya kpari di chɛliya ka o kpɛra. Wataraahu mamkuutan wa laysa bimudhnibin, ka a nya o ka o kuli nyɛla niriba sujee ni be so zuɣu ni o mi ka taali. O ni kuli nya faralana maa zuɣu, o taali ni nyɛ shɛli m-bala. Wa yara al-adaawata laa yara asbaabaha, saha shɛli kam dimli n-dol o, o mi bi mi sababi shɛli din ʒiri dimli maa na, sababi maa nyɛla fara. Naawuni bi yɛli ni sokam yɛn mali liɣiri, ka afa maa lee yɛla yaa ni hali bahi ni biɛhigu kana ti paai baa o yi nyɛ liɣirilana, o yirigirila zuli ŋɔ. Mali o maŋ soro, naa maa o yi kuli nyɛ faralana, o pun wuhibu o zuɣu na ka yaa nina maa na. Daadama n-woligi faranim lala halli ka bahi ti nyari niriba ban nyɛ faranima ka baŋdi ba. Amaa ka di lee tam gbali yini maa ka ti zaa yɛn doli. Kahin yini maa ka bɛ yɛn zaŋ niŋ ti. A yi bi baŋ ni gba ka lala ŋun nyɛ nandan ŋɔ maa ka o ti bela n Duuma Naawuni rahima ni ka a mi be n Duuma Naawuni sujee ni, dama o bi gabi. Hali Musulinima, to nima Naawuni ni buɣi shɛŋa a ni daa jɛmdi maa, a ni daa zaŋ shɛba leei duuma pahi ŋun Naawuni zuɣu maa, bɛ be a. Ka yɛli wula di nyaaŋa ka ti pali aaya ŋɔ maa. Laqad taqatta'a baynakum. La ilaha illallah, biɛhigu kam ŋmaaya yi sunsuuni. Nyini n-daa yuri buɣili maa gari binshɛɣu kam, biɛhigu ŋmaaya dindali maa. Daadam ni bi kpahindi maa, a nyɛvili ni naari maa ka buɣa maa be a duu maa din ka buɣa maa niŋ. A nyɛvili ni naara ka a liɣiri do wɔdurɔpu ni maa din ka liɣiri maa niŋ. A nyɛvili ni naari ka a daamiliya paɣibu piɛngila maa din ka bi niŋa. Hali bɛ puuni shɛba beni ban ma bɛ Musulimi ŋun gulimi ni a lɛbimi yomyom domi o mini so m-pun mali alikauli Annabiani maa. Paɣa! Subhanallah! Zominduma Naawuni dabiɛm! Zominduma Naawuni dabiɛm! Lahabali paai ti na, subhanallah, yi ti yɛli tam shɛli kam biɛhigu niŋmi ma la yoli, nyama ku gbubila Naawuni. So m-paɣi o paɣa, m-paɣi paɣa maa, m-piri so zaɣili ŋun kpee kani ni nyari paɣiba n-nabi nya o tahibu. Nyama Naa ŋun bɔŋɔ ŋuna o naa binshɛɣukam yɛtɔɣa. Ka o zo maa yɛli o, Ee miri ka a di chɛ ka a nini tiɣiri paɣa. Afa mi mi ni laa amaanata lilmar'ati walaw daamat ishratuha. Di niŋ suhudoo ni paɣa, a mini o yuli mi bɔra din be wula, di niŋ suhudoo o sani ti o yi a nyaaŋa. Di ku ŋmani ka o zo maa yɛli ŋɔ wɛ m paɣa ŋɔ maa ŋuna Naawuni niŋ o gbaai ŋɔ lala bɛ o ni ii ŋɔ tɔri pa taali ti yi puhi lahi sani naagi nyin pilimi chinchina dɔni ka m mali buɣim zala e ka a mali o chɛ ka o mali buɣim zala ka a yɛl o ni o boli m ma na ni a kpaɣila n luha wɛ ti yi diri fiila maa ka a ti ku fo n dɔni baalim kamani a kpɛm la ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a baŋ bi zaashee. Laɣisiri puhiya ka o yɛl o paɣa ni wɔrim gbaari o malibu buɣim ŋɔ mini m beni ka o mali buɣim maa na ka o yi tim ti o puɣimi tima ka paɣa maa puɣiri tim maa ŋun ti o bolimi n-yili kpɛrilan yaa ka zaa ka o bol o ka o kpɛna ka paɣa ŋɔ be dundɔŋ ni duɣira ŋun yɛl o ti ku maami dɔni di puuni baalim ka m bol o na ka a wum bɛn nyɛ shɛba ka o yi kpɛrilan maa maai doya ka chinchin pili niŋ so. Kaman nyɛvili na lee beni o bi kpi, mi o bi bɛra, bɛ bɔri ni bɛ baŋla paɣibu zaashee. Dini n-nyɛ o boli paɣa maa kpɛna, ka o yɛli paɣa maa gbani n-kpe ka o gbani ŋun yɛn yi kpɛrila n-dɔyi maa o nyɛvili n-yim o kpimi dɔyi maa ka o yɛn nyɛ kom ŋun yɛn fɔma di kuhi. Alikauli kam bɔri ni n-gbaagi pɔi ka ti naan yihi kuli maa. N yili kpɛrilan maa m mini o yuuya ti bemi hal ka o ti bɔha. Bi shɛb mi a ni mali maa m mini o zaa bihi m-bala. Di zuɣu m bɔrimi ni ti yi mali kuli maa naai ka a ta ka ba yi naai ka n niŋ a amiliya n-tuɣi vuɣi maa n-yuuni a mini bihi maa. Ŋun yɛl o, Wɛi Naawuni zo n-naan saɣi, amaa o yɛ zaɣila gba bɔri ma mi, o yɛ o ni na beni maa zuɣu, di zuɣu o yi ti go gba n-tooi chirigiri gbiri o sani. Ma a ku wum yɛtɔɣa maa maŋ sabi o paɣa m-bala. A ku wum dimbɔŋɔ. Subhanallah. Ma bɛ musulimi wummiya dimbɔŋɔ ka o vie chinchini maa ka yiɣisi ʒini. Ka o zo maa yɛl o tɔrili maa ni ti kpalim yi sunsuni man gariya. M bɔrimi ni a baŋ ni bambɔŋɔ, La amaanata lilmar'ati walaw daamat ishratuha, la amaanata lilmaali walaw kathur, la amaanata lilmulki walaw karuba minka, walaw karuba mink. Naawuni zo di niŋdi suhudoo ni nam, di niŋdi suhudoo ni nam, hal di ku chɛ biɛla ni a di li, a ni tooi kpi ka chɛ li. Miri ka a niŋdi suhudoo ni liɣiri di yi zooi wula, di niŋ suhudoo ni paɣa. N daba Naawuni daba, laqad taqatta'a baynakum, biɛhigu din daa be yi mini o sunsuuni maa, buɣa maa, di naaya. A daa mali paɣ so a ni daa yuli yaɣa maa, di naaya, di naaya. A yi bi niŋ saha gba, wallahi a yi chɛ fa shɛli ti o maa, ŋun yɛn zaŋmi chaŋ ti ti so ka di lahi maa dirili yiriŋ ka lahi mal o yaha. Naawuni yi bi yo lala m-bala. Di zuɣu m mabihi Musulinima, palimi aaya maa ka ti yi di puuni saha maa naaya. Wadalla ankum ma kuntum tazumun. Tɛha shɛŋa zaa yi ni daa tɛhiri ni buɣa maa ni tooi niŋ shɛli, bɛ ni tooi faai ya bahi, di zaa bahila yoli, di chaŋla yoli pɔhim ʒili chaŋ, di bi niŋ anfaani shɛli. Mabia Musulimi, mabia Musulimi, nyɛvili ŋɔ maa bi dihilimi na ti paai kɔkɔjila ŋɔ ni, ni ka ti yɛn zani. Nyɛvili maa lan na bela kɔkɔjila ni. Di ka lahiʒibu ka n ni yɛli ŋɔ ka n Duuma Naawuni dab so be luɣ shɛli polo ka o nyɛvili bela kɔkɔjila maa ni. Di ka lahiʒibu. N Duuma Naawuni shɛɣu ti nyɛvili yi bi tumdi hala zuŋɔ dali ka ti tuɣili n-nya di yɛn yi niŋgbuna ni shɛm. Nyɛvili maa yi yi naai wula n-tu ni bi niŋ niŋgbuna maa, din ka ti yɛn zaŋ pali ʒii maa ka lahi taɣi mawduɣu shɛli chani yaha, nyɛvili din dee bi tumdi hala. Di zuɣu mabihi Musulinima, wallahi dabiɛm be tooni. Nyɛvili bintimsili n-nyɛ li, timli nili maa din tooi ku yi saha shɛli kam zaasa. A ba m mabihi Musulinima, yi bi nya n Duuma Naawuni ni tumdi ti lahiʒibu shɛm yɛla ayi, kpibu diba yi be tiŋgbani ŋɔ ni di daa saɣiya agric traffic ŋɔ ka luɣ shɛli polo. Ka n Duuma Naawuni dabili ŋɔ ba moto na bee loori m-bala maa, di ŋmanila loori, naam, n-ti zani. Traffic maa n-gbaai ba ka bɛ ʒeya. Ka traffic maa ti bahi ka bɛ nyo hɔn je. Traffic maa bahiya amaa ka bɛ nyo hɔn n-je yɔma ŋɔ ka luɣ shɛli polo ka bɛ ti yɛli wula m-bala wula m-bala. Bɛ yuliya ka di nyɛla o ʒila loori maa puuni ka napɔŋ kuli tamya amaa nyɛvili yiya ka che o. Lala ka Duuma Naawuni niŋda. Dunia niŋdi daadama shɛm maa. Tamale petrol shelsi yino ka n doma Naawuni dabili ba moto kpɛna n-ti da petrol ka yihi liɣiri ti ŋun kɔhiri maa ka o deegi ka yihi chanji n-tiro ka o bi lahi garigir o. N-nya a chanji ka o shini o, n-nya a chanji ka o shini o, ka o ti lula moto maa zuɣu. O yuya ni a ka Naawuni chɛɣu bi yihi nyɛvili ka chɛ o. Hɛi! A bi su li. Wallahi a bi su li. Tumma binshɛɣu kam a ni mali ŋmɛri nyɔɣu maa m ma bee musulima a bi su li. A bi su li. Tɔ di zuɣu n Duuma Naawuni chaɣ ti nyɛviya ŋɔ ti yɛn yi ka chɛ ti, ka ti labila nyin Naawuni sanna ka a zo ti dimbɔŋɔ. A nya din kul nyɛ shɛm maa nyɛla ti bi mi ninsal ka o ni yɛn niŋ shɛm ka di bi yi. Di kani, Naawuni bi nam so ni lala nir maa beni kul mali wɔra, Al-khuldu muhaalun laa yunaal, kullu hayyin ilaa mamaat, wa kullu naa'i fasayun'a. Kullu naa'i fasayun'a, nyama nyɛvililan kam o yɛn kpimi. Ŋun garigi kuya bi san garigi o kuli, ka yi ni m-be kpe ŋɔ mooni kuya, tɔ lala ka bɛ sa yɛn moli yi kuya. Dimbɔŋɔ din ŋuna m ma bia musulimi, daɣiri ka di puuni, nyɛvili ŋɔ maa yi yi naai, yɛlli be di puuni, dina be di kukɔyula ni, ni ka ti yɛn dɔni. N Duuma Naawuni chaɣ ti nyɛviya maa yi bi tum ni hala ka di bi yi ka chɛ ti zuŋɔ dali ka ti tuɣili n-nya n-nya nyɛvili maa yi yi naai, yaɣ bi mali li chana, nyɛvili maa yi naai, wula ka bɛ yɛn niŋ niŋgbuna maa? Wula ka bɛ yɛn niŋ li? N Duuma Naawuni, lala saha yi ti paai nyin zom ti nambɔɣu. N Duuma Naawuni, lala saha yi ti paai nyin zom ti nambɔɣu. N Duuma Naawuni, lala saha yi ti paagi nyin zaŋ ti pahi a dab gahinda shɛba a ni yɛn yɛli ba ni bɛ cham ti kpe a dab suma puuni ka bɛ kpe a ni alijanna la. Naawuni chɛ ka lala yɛn nyɛli ti ti. Mabi Musulimi, molo kpɛma dibata m-bɔŋɔ. Lala molo kpɛma dibata maa mabi Musulimi m-bɔrimi ni a wum li viɛnyɛliŋga. Duu ŋɔ ni n-daa yɛli li ka labi galigili domin yi bi tɛhi pumpɔŋ ka tuma maa pili. Zaa TV pili tuma. Ti mi yihila saha yiŋga ni ti yi waazu maa kanna ka n Duuma Naawuni daba wumda. Di ni nyɛ ti gbaai li mi Alijummaɣa dali kam yuŋ kuriga anii, amaa zuŋɔ Jummaɣa ŋɔ di nuu na kani, domin ti na bi yo. Zuŋɔ Jummaɣa ŋɔ nuu na kani. N mi daa gbaala n Duuma Naawuni daba alikauli ya ni yi ti pili tuma, m bɔrila ninvuɣ pii ko bɛ mini Naawuni sunsuuni so bi yɛn mi ba, hal n gba bi yɛn mi ba, bɛ mini Naawuni ko. Ka sokam tiri ma bakɔi kam 100 cedis. Zom a Duuma Naawuni, a yi kari yiko nyin di kpe di puuni. A yi kari yiko nyin di kpe di puuni. Anabi sallallahu alayhi wa sallam yɛli, Khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Tuma kam yɛn tum kpuɣiriya yin ni tooi chɛli. A ni ka chɛli yiko nyin di kpuɣi. Fa wallahi inna Allaha ta'ala la yamallu hatta tamallu. Naawuni ŋun nam bari ŋɔ, o bi vuuri ka chɛri o dabili tuun laara tibu, naɣila dabili maa n-ti vuui ka bi lahi n tumdi tuun viɛla, ka yɛli hadiisi shɛli puuni, Khayrul a'maali maa diima alayhi, tuma zaa din gari alkhairi dini nyɛ a ni niŋ dawoma shɛli ni. Tummi li hal li naan nyɛvili tariga. Di zuɣu m bɔrila ninvuɣ 100 ban yɛn tiri ma 100 cedis biɛɣu kam, eh, ban yɛn biɛɣu kam, astagfirullah, wai biɛɣu kam ŋɔ din nam, ban yɛn tiri bakɔi kam 100 cedis. Yi nyɛla ninvuɣ pia maa ka ti yɔri lala maa ka mi ni ti yaa beni. Hal n Duuma Naawuni yi yuui, di yi nyɛla ni tooi yimina lala, man ni na ku ŋmaai shɛli m-bɔŋɔ, amaa n Duuma Naawuni dama ni tooi yina gari lala. N ni daa mol li ti ma bi so m-bi bɔŋɔ, m mi bi lahi yɛn bɔŋɔ, amaa Naawuni yiko n-ni bɔŋɔ. Bakɔi kam so ti 162 cedis. 160 cedis. Hal zuŋɔ man yiɣisimi kurigi yim polo maa ka bɛ pun sɛndi li bahina. Akalta fa afnayt, a ka tiɣili pahila a ni zaŋ shɛli ti ka damdi bahi ya. Wa labista fa ablayt, ni a ni zaŋ shɛli da sitira ka di wuri di kurigi. Wa tasaddaqta fa amdayt, ka ni a ni zaŋ shɛli mali sara n-ti Naawuni, di ni yɛn doya gula, domin di mi gariya, amaa di do Kiyama gula. Sapili ŋɔ niri ŋɔ yɛla yiri n-nyɛla nini bee di ni nyɛ o ni daa be China la, wallahi n dihi tab ni o naan deei li. Amaa yɛla maa bi zani tiba domi o ni daa be China n-daa mi tuun shɛŋa o ni tumda. Naawuni yuŋ n sambiɛlli, amaa chɛ ka n yɛri maa. Di zuɣu lala ninvuɣ pia ŋɔ, lala ninvuɣ pia ŋɔ m bɔrimi ni a yi bɔra ka a yi send 100 cedis Ka a zaŋ a yuli pahi na yɛn zaŋ a mi n-tiri n Duuma Naawuni. M mini Naawuni sunsuuni adɔɣa, ka n suhuri sɔŋda ka Naawuni chɛ ka a nyari li biɛɣu kam, ee bakɔi kam n-tiri ti lala 100 cedis maa. A nya ti ni yɛli shɛli ŋɔ? A bi baŋ ni paɣiba n-yaa yɛn kpuɣi li. A bi baŋ ni paɣiba n-yaa yɛn kpuɣi li. Tɔ di zuɣu m bɔrimi ni n Duuma Naawuni daba zuŋɔ dali Naawuni yiko ni Alijummaɣa din kanna. Yuŋ kuriga a mi program maa ni piligi Zaa TV. Sagani maa din kuli yɛn bela din be shɛm maa, dibayi maa zaa ti yɛn mali limi chana. Naawuni ka shɛli n Duuma Naawuni daadiini ka ti bɔri ni di gili luɣili kam. Nyin ninvuɣ so ŋun niŋ sababi ka di paagi sokam ka o wum li, shee bi sa zaŋ di laara wuhi a. Di zuɣu n Duuma Naawuni daba 100 cedis bakɔi kam di ku tooi nya ma. Hal n gba yɛn zahimmi nya. N yi zahim nya ka n gba ni tooi kpɛri ni, wallahi n gba ni tooi kpe. N yɛn gbaala Naawuni alikauli ka lahi ni di shɛli ni yɛn tiri bakɔi kam maa ka di nyɛla m ba laara daa paai mi m ba kiyama. Lala ka m bɔri ni ni n gba ni pahi di puuni, in sha Allah. Tɔ di zuɣu molo din beni tuuli m-bala. Molo din pahiri ayi, tuui tiŋli gbala maa meei naai. Amaa nyam lahizibu, tuui tiŋli gbala maa yɛliŋga kpalisi, amaa gooni maa pun me naai. Molo din beni Naawuni yiko puuni bulɔku ka di ŋmara. N daa yɛli ti mabia ni ti tiripu shɛŋa, tiripu pihinahi ninvuɣ yino. Naawuni yum o sam viɛlli. Naawuni pahimi alibarika o daariziki puuni. Ninvuɣ yino. Lala simiti mɔɣu bihigu maa do gbala maa ni simiti ka ti bɔra ni di ŋma bulɔkunima maa di yi ŋma naai gbali shɛli din yɛn chaŋ ti ŋme gooni gili ni piligu dini nyɛ nyaanʒiɛɣu gbala. N fɔŋ ni m-bala. Shee yi ti yɛn kpɛna fɔŋ maa ni ka baŋ ni ninvuɣ maŋa be nyaanʒiɛɣu. Nyaanʒiɛɣu gbala maa mi Naawuni yiko ni di dii bi galisi pam din tooi niŋ ka daba ashɛm ka din tooi ŋme n-naai. Mɛnsinnim mi be ni polo pam, amaa di ku tooi piligi naɣila bulɔku maa ŋmani naa ka ti di tabili ni bulɔku maa laɣim ya, bulɔku maa mi ku tooi laɣim naɣila simiti maa. Di zuɣu mabihi musulinima, tabimiya alahizichi shiko namba maa, a yi mali simiti nyin chaɣ di paati. A yi kuli bi mi so zaŋ ti ma na, paɣ so daa zaŋ simiti baaji yin na n-chaɣ bi di paagi. Tɔ di zuɣu n Duuma Naawuni daba, gbala maa ti bɔrimi ni n Duuma Naawuni chɛ ka tamali gbala zaa deei goma, ka baanjiriti ku lahi damdi di puuni, ka ninvuɣ yoya ku lahi tooi kpe di puuni. Bɛ shɛli din neeri ŋɔ ti gba yɛn dolimi baalim di puuni. Naawuni ti suhir a, ti ni liriti mi daashee shɛm maa, Naawuni sa tim ti gba ban yɛn liriti daashiya. Ti mali lahibali. So yɛli bolimi na ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun pahi Naa zaŋ a maŋ pahi ayi, niŋ li nyɛ ayi ka a pahi ata. N pahi n saɣiya. Naam. Naam. Naawuni niŋ o yiko. Insha Allah. Di din tooi ti niŋ bakɔi shɛli ka o bi tooi tahi 100 cedis. Naawuni ku niŋ o ku niŋ nia maa o nyɛli. N yɛl o you send nim di ti a di Mobile money maa. Lala n nyɛli. N deegi o yuli maa, ni di boli o yuli maa bɔhim zuɣu ka a ni tooi boli li ti a. Ti naagi di pataali. Di zuɣu ti ni ku bɔri shɛli zaa m-bala. Ninvuɣ pia maa. Insha Allah n gba ni pahi di puuni 100 cedis bakɔi kam. Di zuɣu simiti gbala ni din ŋɔ ni dimbɔŋɔ maa din na kɔi ŋɔ maa n bɔri ni zaŋ chaŋ zuŋɔ dali ka ti tooi gbaai din yɛn yo bakɔi dibayi maa ka di piligi Naawuni nam yiko puuni. Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu alahizichi so Naawuni pahimi o alaafee. Mabihi Musulima tabimiya Naawuni tuma wallahi nyɛvili ŋɔ maa di ka alikauli. Nyama paɣa so ni yɛla la wallahi di lahizibu maa yaɣimi. N yab mɛjira paɣa ka o nyɛvili ni a tiŋgbani ŋɔ ni ni ti na ʒi n-tum musulinsi tuma ka o ka di puuni, di na ʒi n-niŋ. Amaa ti yi ti ku moli molo kam shee o bia maa nya o gom ni o bi ya bipuɣimbila ka o yuli gom liɣi maa ti ti afa mutali ka be kiyaama. N yab ya lahizibu ni ti na bi moli naɣila o nyɛla ma maa gom ni ka ma maa yɛl o gom liɣi maa ti ti afa mutala. O mi ku yɛl o biɛɣu yi miligi Naawuni zuɣu yɛn bolimi ti ti na. Naawuni chɛl o taali. Kpiimba maa zaa Naawuni zom ba nambɔɣu. N Duuma Naawuni, ban tabiri a tuma tabimi bɛ yɛla ti ma. Ban mali nia, n Duuma Naawuni, pahim ba nia viɛla. M mi ni yɛli shɛli maa, dimiya suɣilo ban ninvuɣ pia shɛb ni bɔri maa. Naawuni n-yɛn mi ba. Naawuni n-yɛn mi ba, ŋun mi yɛn yɔri ba sanyoo. Di zuɣu bɛ yɛla kpalimmi n Duuma Naawuni sani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Wa fil aakhirati hasana wa qina azaban naar. N niŋdi a du'a tiri m ba dɔɣiro Afa Hussein Maka ka o be Kiyama Naawuni chɛl o taali. Ka niŋdi a du'a tiri Afa Saeed ba dɔɣiro m Baabila o be Kiyama Naawuni chɛl o taali. N niŋdi a du'a tiri m ma dɔɣiro Hajia Fiiri o be o nyɛvili Naawuni pahim o alaafee. N niŋdi a du'a tiri Afa Saeed m ma dɔɣiro o be o nyɛvili Naawuni tim o alaafee. N niŋdi a du'a tiri n yɛm meejira a ma be o nyɛvili Naawuni tim o alaafee. Abdulwasi, Naawuni malimi o bukaata ka tahi o tooni. O iyali small family ka o na mali, dama niri mali bia yino small family m-bala. Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ puuni. A na wum hali ka lahi suhiri adu'a n-tiri o ma dɔɣiro. O be o nyɛvili ni Naawuni tim o alaafee. Abdul Abacha a ba beni? Man bi sa di yɛla di zuɣu ka n bɔhi maa. Din tooi niŋ ka o kpi ka m bi wum, dama o bɛ ashɛa maa, o be Tema. Naawuni tim o alaafee. Ama daa ya bee yi don die? O beni. Ni ŋɔ Naawuni yuli nyini nyin mana beni bee o? To Naawuni tim ba alaafee. Tuma na bi lɔn lala n-nyɛ li. Yasin karimbu gbaabu. Naawuni zom ba zaa nambɔɣu. Yili ŋɔ lana Alhaji Mahamad Naawuni pahim o alaafee ka pahi alibarika o nyɛvili ni. Naawuni chɛ ka o ti tooni. N Duuma Naawuni, ti suhira tiŋgbani shɛli o ni be maa, tim o di nasara ni yurilim ni saha. N Duuma Naawuni, yoom biɛhigu ti o, nia shɛŋa o ni mali zaa palimi li ti o. Yili ŋɔ mi ban be tuma maa tooni zaasa zuɣu ni hal ni naba ni, Naawuni mi bɛ zaa ti ku tooi kali bɛ yuya. Naawuni yom ba sam viɛlli. Naawuni malim bɛ bukaata. N Duuma Naawuni yihim bɛ gba daliri polo. Naawuni di kpe ba nuzaŋa. Naawuni chɛ ka bɛ gbibi li viɛnyɛliŋga. Naawuni niŋ lala ti ti. Ti paɣiba, n Duuma Naawuni niŋm alibarika niŋ bɛ nyɛviya ni. Ti bihi, n Duuma Naawuni baam ba ti ti. Naawuni chɛ ka bihi maa sa gariti. Naawuni yoomi bɛ fahima. Shɛba sab exams nima, Naawuni chɛ ka bɛ yɛn deei yina ka yina ka results maa viɛla. N Duuma Naawuni ban ni yɛn sab maa mi niŋ ma di ka tari. Lala ka ti lahi suhiri adu'a n-tiri n tizɔpaɣ so ŋun daa yɛli ni n niŋ adu'a ti o m yɛn tamdi yɛla. Di zuɣu nyin ŋunkam wum yɛtɔɣa ŋɔ suhimi adu'a o bia m-be silimiin tiŋa ka musulinsi fa o. Bɛ maana o labila yaɣ shɛli ka chɛ musulinsi, ka o bɔri ni n Duuma Naawuni labisi bia maa hankali na, Naawuni labisi ŋɔ hankali na. Ma m-bala ka o mali zaɣa ni bia ki ka o be luɣ shɛli polo ŋɔ, Naawuni yom o siɣim ni yu viɛlli. M ba maa mi daabiligu, Naawuni niŋmi alibarika niŋ di puuni. Ti suhiri n Duuma Naawuni tiri bia maa, Naawuni labisi ŋɔ o zaɣa niŋ adiini ni na. Naawuni ninvuɣ yino be ti puuni ka o daadɔɣa yɛn deegi, Naawuni deemi o daadɔɣa ka labisi o na. Naawuni niŋmi ti zaa katari. Naawuni niŋmi ti alkhairi. Naawuni yom ti sam viɛlli. Duuma Naawuni yom ti sam viɛlli. Naawuni deemi ti suhigu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sapiligu niriba ayobu bin deeli yɛm bɔri sapiligu niriba ayobu deeli amaa sapiligu bunsi n bɛ. ولو جئنا بمثله مددا.